Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre, si nikelengi Tuhan Jesus Kristus. Seh-seh paksana kita ngelakoken PA-nta sekalenda, tandana tetap metedeh ateta ngerepakken diri man Tuhan, bage pe tandana mesikel tetap ateta guna ndatken kebenaran katana lako sigeluhken i bas kegeluhen enda. Amin gia tetap denga silakoken secara perkundul ingan pedauh-dauh, tapi tentu la ngkurangi kiniulin ras kehamatenna man Tuhan. Sebab ersada kap usur ras ukurta guna mpermuliaken Ia, ras ketedehen ateta guna ndatken kebenaran katana. E maka ersikap kita, gelah bengket kita ku bas PA-nta sekalenda, sibenaken alu penangkih ende-endenta, i bas kitab ende-enden nari, ende-endenta nomor 182, 182, siendeken ayat 1 ras ayat 2. O Tuhan, Kam tetap tedehku man bandu, atrapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap ajarilah aku, lah kai pe si kubahan mehuli man bandu. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Mari sada kita i bas pertotonta, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, bujur dingen ermengkah ate ipersembahken kami man bandu, Tuhan. I bas keriahen ukur kami nggejapken keleng atendu. Si erbahansa ku bas paksa enda pe kami lit bas mejuah-juah, i tengah-tengah litna perbeben kami soal kesehaten i babo doni enda pe, Tuhan. Janah paksa enda ibereken Kam ka kesempaten man kami, guna ncidahken metedehna ate kami ngerembakken diri man bandu, ras mesikel kal ndatken kebenaran katandu. E maka lakoken kami perjumpan kami guna nggargari kebenaran katandu arah PA kami. Amin gia daging kula kami pedauh-dauh ingan kundul, Tuhan. Tapi ersada kap pusuh ras ukur kami mpermuliaken Kam, ras ersada ketedehen ate kami guna ndatken kebenaran katandu. Terpujilah Kam arah kami ngelakoken PA enda. Janah sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, gelah i bas kami ngoge ngerunung katandu dat kami dage kebenaran katandu e. Lako ialoken kami taben kami pusuh, ras ipakeken kami bas kegeluhen enda. Pedauh Kam pe perukuren kami si la ngena atendu ras kerina si nganggu kami, gelah Kam dage si ibegi kami ngerana arah bahan kami enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, sabap kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaran katandu. I bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, nats si jadi bahan PA-nta sekalenda enggo itetapken rikutken almanak gerejanta ntah pe bimbingenta si ibuat i bas surat Heber. Surat Heber bindu 12 ayat 9 seh 11. Heber 12 ayat 9 seh 11, mari dage siperdiateken ras-ras nats bahan PA-nta enda, bagenda kap isuratken. I doni enda lit bapanta. Bapanta e ndidik kita, janah mehamat kita man baNa. Adi bage, tentu arus pe lebihen sibahan nandangi Bapanta si i Surga, gelah kita nggeluh. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenNa, bage mehuli iakapNa. Tapi kita iajarken Dibata guna kiniulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Asum kita iajarken, ceda ateta, la siakap merika. Tapi dungna kita si enggo terdidik, pengajaren e erbansa kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta. Enda me nats ndai si ibereken jadi topik kari si man ukur-ukurenta, e me nehken pengajaren si erbansa malem ate. Siarapken kari arah bahan PAT enda, kita enggo meteh pentingna ndidik anak ku bas adaptasi kegeluhen si mbaru. Bage pe mabai anak ku bas pengajaren Dibata guna kiniulin kegeluhen anak, bage pe guna kebadian Dibata. Sekali nari mejuah-juah, salam sehat man banta Mamre si ikelengi Tuhan Yesus. Sope kita seh ku bas kai si jadi golta i bas bahan PA-nta enda, tentu siangkai ras-ras maka situhuna surat Heber enda itujuken kalak si nuratkensa, kalak si nuratkensa iduga Rasul Paulus, tah ise kin gia ia, tapi si pasti isina e me mpegegehi, mpetetap ukur, mpelimbarui, ngembari, ras menyemangati pe. Rarasen Tuhan si enggo tek man Tuhan Yesus, terkhusus si berlatar belakang Jahudi, bagi igelarki si ngaloken surat, surat Heber. Penggelaren man kalak si berlatar belakang Jahudi, kalak Kristen senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Payo, adi sigargari kegeluhen kalak enda, tentuna mbue si jadi perbeben, mbue si jadi kegeluten ukur, kepiceten, kesusahen kegeluhen si nami perpulungen e i bas jamanna, surat enda isurati man kalak enda. Kalak enda sembuyak suku-sukuna pe tentuna la jadi temanna, malah e kam si sempat memfitnah seh ku pemerintah, seh maka kalak enda pemerintah pe punya kecurigaan man kelompok-kelompok Kristen Jahudi, seh maka kalak enda lit i bas daerah-daerah si arus iani. La e ngenca, lit pengajaren-pengajaren si sehken man kalak enda, si erbansa banci ia nadingken nggeluh erkiniteken man Tuhan Yesus bagi si enggo igeluhkenna sedekah enda. Terlebih-lebih pe, bagi si ingetken ndai, kalak si berlatar belakang Jahudi enggo semal nggeluhken kegeluhen Taurat. Jadi, katawari paksa pe kalak enda lit i bas berimen pengajaren-pengajaren si papak i bas kegeluhenna. Tapi bagi si ingetken ndai guna mpetetap, ngembari ras menyemangati kalak enda nggeluh i bas kiniteken, penulis surat Heber enda nehken kata enda, janah terkhusus i bas nats enda mpersingeti rarasen Tuhan alu make ilustrasi i bas kegeluhenta kal. Situhuna i je, si menjadi stressing i bas nasta kal, e me mehamat man Dibata, erkemalangen man Dibata, bage situhuna bas nasta enda. Engkai maka bage? Iilustrasikenna i jenda uga sekalak bapa ngkelengi anakna. Jadi ipakena kegeluhenta kita Mamre, me sikelengi anakta, siajari, siembari, sipersingeti, e ipake penulis enda man perpulungen bage kin. E maka kita pe nai bage ka, i bas orang tuanta nari, bapanta nai, nari sidatken pengajaren, sidatken persinget, sidatken orat nggeluh rikutken si pahamina ajarkenna man banta, si la banci lang turah kehamatenta man bana. Em si iangkat penulis surat Heber enda, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, si pasti la mesera siakap pahamisa, sebab bas ilustrasi e langsung kita masuk i je bage kin kita bas bapanta nari, genduari kita Mamre man anak-anakta. Ya, si persingeti, si ajari, si didik ia, si semangati ndalan kegeluhen enda, tentu pasti rikutken pemahamen kebenaran si ipahami kita. Si la banci lang responsta ndube man bapanta, orang tuanta, mehamat kita man bana. Sabap sigejap keleng atena, sigejap uga sura-surana si mehuli nandangi kita. E maka mehamat man kita. Bage ka tentu anakta. Nah, anakta man banta. Maka penulis surat Eber ningetkenca maka adi bapanta si i doni enda kentisik kal ngenca pe kita iajarkenna. Ras lit ndai nats si agak unik sitik, baca kami bas ayat 10 nina bagenda. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna bagi mehuli iakapna. Bagi mehuli iakapna. Ini kondisi relatif ka nge pe, senina Mamre si kelengi Tuhan begini. Ya, tapi terlepas bas si e, la banci lang mehamat kita man bana. Sementara kepeken Bapanta si ni Surga, Bapanta si ni Surga, la erngadi-ngadi, la ermbedu-mbedu, tetap setia ia, konsisten, mpersingeti, ngembari kita alu erbage-bage dampar, alu erbage-bage cara si ipake Tuhan guna ngajarken kita. E maka la banci lang mehamat erkemalangen kita man bana. Janah harus sicatat maka kepeken bagi si isingetken ndai, pengajaren bapanta e kadang la bagi ukur. Persinget i bas Dibata nari la bagi sura-suranta man maun. Kita me bagenda, labo sikataken maka ukumen ntah kai bas Dibata nari, tapi si pasti lit usur statement Pustaka Si Badia si harus sialoken, e me i bas surat Roma pasal 8, nen banci kersioge kerinana. Salah sada nats i je sitegasken maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man banta. Janah i bas kerina kondisi e, maka adi anakna si tonggal pe la ertahan berekenca man banta, maka radu ras anakna e iberekenna kai pe man banta. E maka erbage-bage cara Dibata reh nehken persinget man banta, pengajaren pe. Termasuk, ya, kita, ya, labo ninta hukum ntah kai e, tapi harus nge sialoken e jadi pengajaren bas Dibata nari, termasuk kai si genduari sialoken kita pergumulenta, virus corona, erupsi Deleng Sinabung, ya, kejadin-kejadin si la bagi ukur, keadaan realita si hadapi kita genduari, fenomena politik si terjadi bas negerinta enda, keadaan ekonominta, sada sisi harus ditangkap, semua itu adalah cara Tuhan untuk mendidik kita guna memahami kebenarenna, dewasa i bas Ia, seh maka terakhir kal i bas nats ndai, nina maka gelah kita nggeluh ngikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta, jem temanta ndai. Nehken pengajaren si bahansa malem ate Dibata, em ilakokenna. Bagi ukur ntah la bagi ukur, bagi sura-suranta ntah la bagi sura-suranta, bagi pengakapta ntah la bagi pengakapta, tapi si pasti pengajaren didiken si sehken Dibata man banta adalah gelah kita nggeluh rikutken si ngena atena, seh maka malem ateta. Bage me si lakoken Dibata Bapanta. Maka enda lebe sitangkap lebe sada sisi, senina Mamre si kelengi Tuhan, bahwa catatlah maka Dibata la erbedu-bedu mpersingeti ngembari kita, malah harus sialoken kerina keadaan, kesempatan untuk memahami apa yang menjadi kehendak Tuhan bas kegeluhenta, termasuk kai si genduari secara umum sialoken, e me kai si ngingetken ndai, adaptasi kegeluhen si mbaru, new normal life. New normal life. Janari si dat e mungkin bas pemerintah nari tah orang-orang bijak, tapi justru kita bicara jenari perehna labo dalih, tapi belajar kita, apakah e sigejapken sada hal si ngena ate Dibata? Adi e si ngena ate Dibata, tentu banci siadopsi, sigeluhken, rikutken didiken sialoken kita, sigejapken si rehna i bas Dibata nari. Megati singetken man banta maka kita ipasu-pasu guna jadi baba pasu-pasu. I bas adaptasi kebiasaan baru enda, kita harus baba pasu-pasu. Uga e, ya, salah sada lebe ndalanken protokol kesehatan ndai. Dalanken protokol kesehatan, tetap menaikkan imunitas tubuhta pe, make masker, menjaga jarak, mencuci tangan, ya, ras menaikkan imunitas tubuhta, ras erbagai-bagai hal si lakoken kita i bas paksa enda. Desken sada didiken si arus sialoken ras sidalanken gelah hakekat pendilonta ndai tetap kita jadi maba pasu-pasu. Janah adi e sidalanken i bas keramalangen man Tuhan, inilah sada wujud protokol kesehatan, sada wujud. Gereja enggo ngelakoken ka sedemikian rupa ibadah-ibadahnya, e ka sada bentuk si deban, gelah tetap maba pasu-pasu ndai bage kin. Janah adi e silakoken kerinana, erpalasken erkemalangen mehamat man Dibata, poin-poin didiken ndai sidalanken, labo banci lang buahna malem ateta. E maka, labo didiken si mesergi, mesersa, labo didiken si terlalu keras, ras si debanna, erbahansa ateta mesui. Tapi situhuna, sui ate si paling hakiki adalah ketika kita lari dari didiken si isehken Dibata man banta. Dan siingetken bas Pustaka Si Badia, kitab Kuan-kuanen misalna, ya, la banci sipersoken bahwa sada tandana anak nina penulis kitab Kuan-kuanen, tandana kam anak nina, e me iajarken. Ajar e ikutken jamanna pe, mungkin bagi kita nai genduari lanai bo piga, lanai bo piga bage kin. Tapi di si nai de kam, lit perligas. Purih tonggal e ka ban bapanta ka, ngeligassa gelah si inget, i bas ita ia ngembari kita bage kin. Ntah nandenta getuk-getuk neng rusur, ijiakna, igetukna kita rusur. I mesui siakap, maun-maun meratah mites te bekas igetukna bage kin. Tapi kai e? E pertanda kam anak nina. Bukan anak si deban, tapi anak, bage kira-kira. E maka bage me sipahami Dibata Bapanta pe dalam semua keadaan, mereken didiken man banta. Jadi, terjeng je kuakap lebe Mamre si kelengi Tuhan, maka sigejapken pe maka Bapanta la ermedu-medu mereken didiken ajar man banta, alu erbage cara termaksud si la bagi ukurta, tapi tetap i bas sura-surana gelah sidatken si ngena atena ras sidalanken, cem malem ateta. Mulihi tanggung jawabta ndai. Ndai pe enggo ijadiken ilustrasi maka kita bapa ngajarken anakta, tapi sekalenda lanai bagi si ndai ngenca, adi si ndai bapanta i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna ras rikutken bagi akapna mehuli. Sekalenda kenca sidatken nats enda, justru, adi ndai kita jadi ilustrasi, genduari justru uga bapa ndidik kita, bagen kita ertanggung jawab ndidik anak-anakta. E me alu pengajaren si rehna i bas Dibata nari, labo erpalasken siakap mehuli, tapi akap Dibata Bapanta mehuli. Jadi termasuk i bas ndalanken adaptasi kebiasaan baru enda, jaga protokol kesehatan, anak-anakta siambari persingeti, genduari enda pe agak kencang, agak disiplin kita persingetisa. Sebab, ia, adi gelgel ia ras teman-temanna, anak-anakta enda, dengan salamna pe piga erbage, mege kin enda. La biasa salamen ngenca ka, ia salam tah kai deba bas anak-anakta enda, mege kin. Akapna meriah, ungkapan kebersamaan. Cukup luar biasa. Tapi sekalenda, secara praktis saja lebe, secara tingkah laku saja lebe, la banci lang kencang, disiplin, tegas kita ngatakensa bahwa anakta si babai ndalanken protokol kesehatan, gelah tetap bagi tahun si canangken kita genduari enda, anak-anakta enda maba pasu-pasu ku sekelewetna. Jadi catatenta, sada bentuk denga, bage pe i bas hal-hal si debanna senina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus. Alu bage enda catatenta, gelah alu bage anem gia pengajarenta ka bagi kita ndai ngajar ngaloken sabap bapa nari, labo bagi ukurta, mungkin paksa genduari tondel ukur anakta, mungkin paksa genduari, ya, ceda atena paksa siajarken, mungkin paksa genduari agak berontak pusuhna paksa sipersingeti. Tapi adi si pengajaren didikenta e rehna i bas Dibata nari, janah anem gia uga si pegapana pe datca kari kai si ngena ate Dibata, labo ateta ngena ngenca, tapi te kita-kita pe daten nge. Buahna bagi si ingetken ndai, em si jadi temanta, malem ate, terakhir ndai. Tapi dungna, kita si enggo terdidik, pengajaren e erbansa kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta. Payo i jenda perekenta malem ate kerina. Tapi penulis surat Heber enda i bas nas PA-nta ngingetkenca, guna seh ku bas kemalemen ate, e me, alu jadi orang yang terdidik, jadi orang yang si terajar, ras nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. E me, kalak si ermalem ate, i bas kalimat si deban tentuna, kalak si metedeh ermalem ate adalah rindu didikan, rindu pengajaran. Anem gia, metodena, bentukna kadang tidak berkenan bagi hati, tapi pasti buahnya berkenan kepada hati, sebab bermuara ku bas kemalemen ate. Alu bage, piga-piga hal ndai enggo banci sisinggung i bas kai si iarapken PA-nta mage kin, nehken pengajaren si erbansa malem ate, kai ise Dibata enggo ngelakokenca e. Janah kita pe ertanggung jawab ka ngelakokenca man anak-anakta, labo bagi siakap mehuli, tapi bagi akap Dibata mehuli, pengajarenta ka pe erbuahken malem ate, adi men gia genduari, tah lit sitik simpel ukur i bas ngaloken pengajaren e. Alu bage, enggo kuakap sipahami pentingna senina Mamre i bas nehken didiken ras pengajaren enda i bas kegeluhenta ras anak-anakta segelah. Alu bage, bukan keadaan-keadaan ini yang membuat kita larut ras bene ukurta, tapi semua keadaan cukup pegangenta ras anakta, e me si rehna i bas timan nari, seh maka la bene ukurta, la panik, kita tetap menjadi usihen nggeluh i bas doni enda, i bas kerina pergumulen, labo pergumulen ngenca i bas keriahen ras si deban pe kerinana, kedaten kita adalah orang yang terdidik, orang yang mendapatkan pengajaran yang benar. Em sisehken, em siadopsi bas bapanta nari, e ka sisehken man anak-anakta, tengah-tengah jabunta. Amin. Sope denga situtup bahan PA-nta enda, alu pertoton, kentisik kal kita ibabai gelah banci kita diskusi melalui WA grupta gia, banci kari kuakap kita berdiskusi, saling berikan masukan kita. Nina, mari sidiskusi kuga nge maksudna adi ikataken Dibata ngkelengi kita arah kiniseran, keadaan si la bagi ukurta. Kuga nge ndai enggo siget kami, adi anak iligas, igetuk nina, tanda anak nina pe mage kin jenda pe iulihi sekali nari, maka Dibata ngkelengi kita arah kiniseran, keadaan si la bagi ukurta. Cuba sidiskusi, kai nge maksudna? Atau mampu nge kita memahami satu, aku mampu nge. Cubaken berbagi kita ras teman-temanta Mamre, gelah erbayakna kita enda, nge kin. Janah penulis bimbingenta lit ngangkat sada poin, i bas poin 3 bas bimbingenta nina, mari sipersiri persepsinta maka pendidikan karakter, EQ, emotional quotient, ras spiritual, pertama dan utama idatken anak e me rumah tangga. E maka mari sitingkatken perhatinta i bas si e nina pertumbuhan pendidikan karakter ras spiritual anakta nina, nge kin. Si jadi penungkunen, kuga sedekah enda pengejapenta, i ja nge pusat pendidikan nandangi anakta, EQ ras SQ ndai. Ja nge sedekah enda, bas jabu denga nge, ntah i ja idatkenna. Ketanda denga nge anakta, anak si kita mereken didiken ajaren man bana, tah ajaren ise enggo igeluhkenna, tah biak ise enggo igeluhkenna. Tentu jadi penungkunen banta. Mari kita berdiskusi melalui WA grupta, gelah saling melengkapi kita ras saling ngembari, persingetisa, gelah alu jenari, kai banci silakoken ras-ras. Nah, cubaken mari kita sharing, berdiskusi arah WA grupta, janah si jadi terakhir kari, kai dage tekatta selaku bapa. Mari senina Mamre si kelengi Tuhan, mari kita berdiskusi melalui WA grupta masing-masing, bas PJJ-nta pe banci, secara runggun pe kuakap banci silakoken. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si jadi renungen kami arah bahan PA. Ngingetken kami, kuga kelengna ateNdu kami anak-anakNdu, Bapa, seh maka iajarkenNdu. BerekenNdu didiken alu erbage-bage, termasuk si labo iukur kami, kiniseran, perbeben, kesusahan, kendelen ate. Seh Bapa si ni Surga, alu bage angkai kami kai peratenndu, igeluhken kami, em erbuahken kemalemen ate. Kami jine perbapan i bas doni enda pe ngelakoken nge, tapi maun rikutken iakap kami mehuli. Tapi sekalenda la banci lang pengajaren si ibereken kami man anak kami, e me rikutken si ngena atendu, gelah alu bage ia pe datkenna pengajaren, datkenna didiken si reh bas kam nari, iangkaina kai si ngena atendu, ilakokenna malem atena, malem ate kami ras-ras. KesahNdu si Badia nambeti kami ngeluhken katandu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna, maka i bas PA-nta sisehken persembahenta. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 424, 424, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celu bas percuban. Sangap kap kalak si erna lembaNdu e, ndaten kuah ras kesenangen e. Sangap kap kalak si erna lembaNdu e, ndaten kuah ras kesenangen e. Dibata sajalah tetap si man puji, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap kap kalak si erna lembaNdu e, ndaten kuah ras kesenangen e. Sangap kap kalak si erna lembaNdu e, ndaten kuah ras kesenangen e. Marilah ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, enggo banci dalan kami, PA kami, ras enggo idatken kami kebenaran kataNdu, janah arah diskusi si iterusken kami pe tentu ertambah-tambah pemeteh kami kerna kebenaran kataNdu. KesahNdu si Badia pengasup kami nggeluhkenca. Dingen paksa enda pe meriah ukur kami, kami ndatken kesempaten guna mereken persembahen. Jadilah kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanen, terkhusus i bas Mamre pe. Jenari Bapa, i bas paksa enda, toto kami ku Kam ras erpengendes, kerna kegeluhen kami, jabu kami, ku bas tan keleng ateNdu, gelah i bas kami ndalanisa, tetap i bas dalan kebenaren, iher kami tetap nehken didiken pengajaren man anak jabu kami. Si lakoken kami kerina i bas kerembaken ras Kam, tentu ulihna pe simpar kami bas perkuah ateNdu, ndesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam, kerna kerina kami perbapan, i ja-i ja pe ringan Tuhan, terlebih anak-anakNdu si nikiniteken man baNdu, gelah ngasup ndalanken tanggung jawabna sebagai bapa, nehken didiken ajaren man anak-anak kerina, Terlebih labo terjeng akap kami siakapna mehuli ngenca, tapi siakapNdu mehuli, Bapa. Gelah generasi kami ndatken si ngena ateNdu ras ndalankenca, tentu ras-ras kami ermalem ate. Totoken kami jabu-jabu si banci ipakeken Kam guna nehken didiken pengajaren si nerbas Kam nari. Janah kerina anak-anak kami si mungkin la ndatkenca, tentu cukup ka caraNdu, Tuhan, guna merekenca arah kalak si banci nehkenca kerna si e. Pasu-pasu Kam si nehkenca termasuk gerejaNdu pe, i bas nehken pembinaan pelayanen man generasi muda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, ertoto kami tetap ku Kam gelah i bas kerina keadaan kami enda, terkhusus pergumulan kami kerna virus corona. Amin gia vaksinasi sedang berjalan, toto kami e pe sukses, ndauh i bas efek samping, janah kami tetap ndalanken protokol kesehatan. Bage pe, lit denga bencana-bencana si alami i bas paksa genduari enda. Ajari kami, Tuhan, guna ndatken peratenNdu, kebenarNdu arah kejadin e. La bene ukur kami, tapi pentar kami menyikapisa, sebab reh kepentaren si nerbas Kam nari, i bas kami ersukuten man baNdu. Tapi babo si e, pasu-pasu Kam kerina kami, terlebih anak-anakNdu si langsung terkena dampak kiniseran kerna bencana-bencana enda. Penahangi babana si berat, alu makeken tan-tanNdu si melias. Totoken kami pe perdalinen gerejaNdu, Tuhan, gelah banci erdalin tetap persadan kesaksin pelayanen. Guna si e ajari kerina kemaNdu serayan ras pasu-pasu Kam pelayanenna, rikutken kondisi enda pentar ia mbabai perpulungen, guna tetap nggeluh rembak ras Kam, ras ndalanken hakikat panggilen persadan kesaksin pelayanen. Terlebih, Tuhan, GBKP menyongsong sidang Majelis Sinode secara virtual bage rencana, Tuhan. Pasu-pasu Kam persikapen sekuas pelaksananna, temani Kam kerina peserta si lit i bas pertoton perpulungen, gelah buahna la ngkurangi bagi sidang sinode si enggo-enggona lakoken kami, Bapa. Bage pe bangsa negara kami enda tetap endesken kami ku bas tanNdu. Pasu-pasu Kam pemerintah kami, gelah i bas kepentarenna terbuat seus kebijaken, guna idalanken kami ras-ras, guna kiniulin kami ras-ras. Terpuji Kam, Tuhan. Umputen kegiatan kami pe endesken kami ku bas tanNdu. Enda me pingko-pingko kami, pertoton kami, raduken persembahen kami. Isehken kami bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si bas kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta Mamre kerina, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikut, Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Amin.